Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mari hamu saluhut nama nami nahina olongan di Tuhatai Yesus Kristus. Tabi masyak kami jala selamat Natal madihita saluhutna. Syak kami padita Samuel Aritonang nama ngula gabe padita resort di gabe Bengkulu. Yang giat ma marhiti hatu tubuh ni Tuhatta Yesus mapakorholas ni roha tonga-tonga ni parangul wata tajalo mahata ni Tuhatta gabe barita las ni roha di parningotan hatu tubuh ni Tuhatta Yesus si paluai tanggal 25 Desember tahun 2020 sadaon imana nienet sian Evangelium Lukas bidu 2 mamukas sian ayat sadar di ayat pitu ujau matu ita saluhutna Om Mahatana disi. Dungi Roma ujui paretta sian Kesar Agustus iko suratan nasazolma di gonggomanna. Pamilanga perjolu mai uju di gonggomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhat masa sudi asa disurati ganup tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph na sian Galilea sian Nasaret nakok tuluat Judea tuhutani si Daud namar goar Bethlehem ala siap poparan jala margani si Daud ibana pasuratot dirina rapdohot si Maria orwan nai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida gokma arini hanguluanna ditubuhom ma anak buah bajuna diborhos ma dipeakom matu bagasan panggagatan ala suadong inganan na asing di parmianan nasida. Amin ido anggo sahatna hamuak kadongan na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus di sadahuta heado masa hagaoron ala jut aguan barang akka pangisi ni luati adong ma na aguan barak siat jabuna adong muse na aguan suas-suanan sial ladangna sadok tubuh ma hagaor dihutai ala jut aguan akka pangisi ni luati dang nyama bedi rasa nasida tinggal dihutai alani marpungu manasida na niuluhon ni pangulu na adong dihutai jala dibain masada peraturan manangise na hadapotan manakko dihutai ikon hona uhum marhite na manggarar 10 kali lipat sian na tinakko nain manang gabe dipasung jala dibayad di sada tobak na pijil sian hutai ima disepakati nasida gabe sada uhuman molo tungadong na hadapotan manakko di hutai ditetap ma aturani jala sudema manolobi alai daksa dia leleng amang inang dungadong aturani disada partikian adong masa halak ina na mabalu di hutai na pugos jala na so arong ulaon na jala ditiki hadapo tamma ina na babaluon manakko gadong dohot jagung sian ladang ni hobar jabuna ditakuk ma ina na babalui dibawa ma tukator ri pangulu jadi hobar tu peraturan nang masa dihutai didok pangului ma ali inang hobar tu nang diatur hot dihutaon ikon hona uhum doho alai husukum majohon waeng puasa roa ikon manak kohong pitor tangis ma ina nama balui didok ma dijoloni pangului terpaksa rohu ulai yamang aidang manga begel lekku dangarong namat jalo au karejo di hutaon dangarong ladakku dangarong haumakku ape ikom mangan do akka keleki ido banna huulai pangulu nami inna tumatangis ubege hamak kadongan tubuh ma asini roha
dipangului. Naing dunia paluonna ina nama balui. Alai sebagai pangulu laus ibana sadiri do naketok balu di aturan nama dok ikon hona uhum manang denda na hadapotan manakko dihutai. Dung sadia leleng berpikir pangului inna ibana ma obartu keputusan nang tatetapot di hutaon hona uhum mahoinang etok kamu ma sadia na tinakko ni inat taon. Dung dia tong nazida hamok kadokan kurang lebih marasum 100.000 mana tinakko nai. Jadi hobar tu aturan di desai iko gararon ni natai ma 10 hari lipat. Berarti iko gararon nama 1 juta songon sanksi manang uhuman hinorhon ni pabayanan nai. Dung didok pangului songoni di sigat imana ma katonga iba imana ma hebeng 2 juta siak katong nai. Dileho matu natai jala didok 1 juta ni nang omma gabe denda ala nama nakko jala na 1 juta nai tiok mai asarok parmangan ni iya nakkomi. Hamok kadongan na hinaholongan gabe malua do nakkingan ina nama balui sian uhumani. Alai uhum na marlaku dihutai tetap do terlaksana. Saluhut na masai ala tubuh do asini roha dohot kebijaksanaan ni pangulu nakkikan. Dang dilaosi uhum na dihutai. Alai dakkona uhum inatai. Huria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus disot taida dipalua pangului do nakkin nama balu sian uhmani ala asirohana mangida inattai. Alai dan gabe di lausi ibana uhum nabi nahenna sadiri. Nabi nahen ni pangului hamok kadongan sasitong na iman na gabe kobaran na niula ni Jesus di Portibion. Di bagasan harorona manang hatutubuna lau palua hojolma na di bagasan hahulongon. Dade batado na mangaturkon ia upan na tinuhor ni dosa do hamatean. Molo diula jolmaido dosa ikok kona uhumat do jala talpetu hamatean manang hamagoan. Alai dung madabu jolmaitu bagasat dosa jala ikot jala onna uhum ala ni dosai tung marasi ni roha situtudo debata mida jolma na tinoppanai songon pangulu nakkingan nama rasi ni roha tu ina nama balui. Dang di halo mohon debata mago akan na tinoppanai di bagasat dosana. Alai uhuman manang uhum nang diatur hod debata taringot tu nama ngulahod dosai ikut do diulahon songon pangulu nakkin na ikut mangulahon aturon na masa dihutai. Jala taida madison hamok kadongan ido ubahin na ikut dilehon debata anak nana sasadai tubuh di barani pinahan sikka ni jolma manaon uhuman ni dosai sadado tujuat di haroronai ima asamalua jolmai sian uhuman ni dosa. Jala taida dada holat taruli di haluaon sian uhup pita di haroron itu hatta Yesus tu Portibion di bagasan hatu tubunai. Alage betaruli mahita di hanguluan saliling niling na. Ido na didok na di Johannes tulu ayat 10. Ay songonod do holong ni rohani di bata di Portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asaw nang mago ngadop na porsea di ibana. Asa dapotan hanguluan nasa liling nililing na di ibana. Kadongan na hinaholongan tema manang topik di bagasan Natal sadariod didok Yesus si palua Portibion. Di bagasan hatu tubuna tu Portibion sadado tujuan ni haroronai. Ima palua kita jol masian hamatean manang hamakoan ala ni dosatta. Ido upaya didok Yesus do si palua ni Portibion. Atong hamok kadongan
adong do dua si putih hota siap berita Natal na nienet sia Lukas bidu 2 ayat sada rodi pitu di bagasa sadarion. Si putih hota na parjolo berita hatutubun ni si palua na paluahon dada mitosi, artinya dada dongengi alai gabe sada fakta sejarah na betul-betul hea masa doi di partikian napsalku. Kelahiran Yesus adalah fakta, bukan mitos, bukan cerita yang dibuat-buat. Hatutubun ni Yesus sada fakta sejarah na boy dibukti doi di bagasat turpukta di hari Natalon. Lumobi mai di ayat sada 2. Tidak nak ngadungi Roma uji pareta sian ke Saragustus. Iko suratan na sajolma di gonggomanna. Pamilanga parjolo mai uju di gonggomi si Kirenius tano Syria. Hina masa ni hatutubu ni Yesus tarsurat gawe sada fakta sejarah uju na pinamasa ni Kesar Agustus sada sensus hati hai di tano Syria uju panggomgomion ni si Kirenius di hutai. Hamuk karongan mangyutus sejarah ia masa pemerintahan ni Kesar Agustuson ima siat tahun 30 adorakso Kristus saha tu tahun 14 dung Kristus. Asa siap partikia ni apalapas do tu partikia di hatutubu ni Tuhatta Yesus. Sian fakta sejarah na ginoaran odeng ima gawe sada pembuktian bahwa si tonggo masa barita tarengot tu hatutubu ni si paluai. Dada mito siya manginang. Dada barita na di patubu-tubui songon nanggapan ni halak na asing. Alay si tongdoi masa. Si tongdo hea masa Yesus seorang di barani pinahan uju pamarentahan ni Kesar Agustus. Songon natar surat di ayat sada rodi 2 turpukta sadarion. Ima si putih hota na parjolo di las ni rohatta di hatutubu ni si paluai. Si tongdoi masa jala hea doi masa di partikian napsalpu. Mutihan apa dua ho si putih hota gabelas ni rohatta di Natalon ima sotung ditulak roham Yesus si paluai di ngulum. Sotung ditulak roham Yesus si paluai di ngulum. Bahasa urok soni dia pitu nakit didok ditubuhon ma anak buah bajuna di borhos ma di peak ma tu bagasan panggagatan ala suarong inganan na asing di permiaman nasida. Kadungan buasa gawe di barani pinahan Yesus tubuh hati hai. Buasa di bagasa panggagatan. Masa be saluhut nai alada ngadong be inganan na majakon nasida. Ay ditulak pangisi ni huta be lehem do Yesus si palua na tubui. Alaniaha dak siap be inganan nasida gabe inganan ni Yesus si paluai. Akadongan na hinaholongan omba gabe gobaran niya kapesta Natal na jojok masa di partikianon. Manat mahita sotung doholan ala na mamikiri hari buron ni pesta Natal. Sotung doholan ala mamikiri pahean na baru. Sotung doholan ala mamikiri konsumsi Natal. Gabe magong makna ni Natal nasa sitong nai. Gabe dak siap betubu tuhatai di bagasa rohatta, di bagasa pikiratta, ala nunga gok pikiratta mamikiri akka haulion na pinamasa di akka perayaan Natal. Alani Evangelium Natal sadarion maka tedakot tuhita Yesus Kristus na tubui ibana do si palua ni portibion. Na paluaho kita sianak kaparmaraan. Na paluaho kita siap pangotak ni COVID-10 sia na sorah marhauzungat dope saha rodi tikion. Asa manangise nanaing malua madi bagasan dohok marhite ibana. Si palua ganup tikki do ibana. Si palua naung paluahon. Sedang paluahon jalan alaho paluahot tuhaluahon nasa leleng nilelengna. Moloido tatiop dang boy somarlas ni roha jala marulupulo pita di borngin manang di pesta Natal di bagasan sadarion marningot harorona tuhas yang anon
paluho kita sian uhum ni dosai. Lau sima amanginang si hangulwonota ditikion marsugut nang akahari haduan. Alani sadarion dina tabege barita taringo tuha tutubunai haposi mai aidang mitosi songon nahudo odeng alai sitong dohoi masa jala tahapor siai maibana tajakkom maibana tubuh di bagasa pikiran nang rohat tabe unak tatulak ibana songo pangisi ni hutabe lehem hati hai gabe soadong inganan parmiaman di hatutuhun itu hatai sotung masai di hasomalan perayaan Natal hatihon alani akka hari buron alani akka persiapan ni panitia gabe mago makna ni Natal nasa sitonga ai tubuh tuhatai di bagasan rohatta do pikiratta asa gabe saordo ibana tuhita asa gabe ibana pergogo di tonga-tonga ni ngulutta jala asa taleor do rohatta peduli tuakan adong di humaliak kita ai di hatu tubunai tiba tuduhot tuhatai doi rodo ibana mabongoti akka parmahan naso haru diperhitukon hati hai alelas tusido parjolo sahali barita hatu tubuh ni tuhatai orang yang tidak dianggap justru itu adalah pertama sekali menjadi berita sukacita Natal yang disampaikan oleh para malaikat. Asa hudok matuhita saluhutna olo dosipata gabe ngali rohatta do pikiratta nakpe di tonga-tonga ni hari buron ni pesta Natal alaniaha hamuak kadongan selalu do terfokus kita di luar ni Kristus dan terfokus kita tu Yesus na tubui. Hurian itu hatta anggiat ma marhite Natal sadarion mama kulingi roha do pikiratta huhut patuhuhon hapor seotta ro ibana sorang di barani pinahan holas sada do tujuan na hurok nakingan baluahon napor seai baluahon akka pardosai asa onang huna umumabbe alai gabe taruli di hanguluan na manoktongi debatama na pahotton lasni rohatta marningot hatutubun itu hatta si palua asa unang holan sebatas formalitas nian akka perayaan Natal alai manoktong malas ni rohai di tonga-tonga ni parnguluota debatama mangaramoti hita saluhuna jakom masih paluai di bagasan roham. Selamat Natal ma dihamu saluhutna debatama nama ngaramoti kita. Amin.